Hake Bangladeshi rong betike Tripura wo par noro amang plen bising tui nugi mangkana hanya hai osikango Bangladeshi manjak jauka Tripura wo habai hake belai khe wana ma singsa amotabu Tripura wo wanchogi nekeke o talin baisi hayake toman baise Bangladeshi rok Tripura wo habai romjak mani 1452 jon hayake 1452 jon hake amose busuk bangai tonghanai nadi toman baise amsuk jon hapka ke amu je romjak nai roksi romjak ya rok bai rom kake busuk bangai tongkhana Tripura wo amtike Bangladesh ro hapai mani am sana thanga ke belai khe wana ma singsa haji Bangladesh ro norok joto saimono tabo santi ke tongi mia ajako kuno kasale choba nanglai tonglai melo dormon ifana ajako tabo choba nanglai tonglai ajagani sena bahini hinjangnai naimotang hinjangnai roksudui kobangma tabo kaisa ajagani hindu rong no satogoi ajagani thuruk rok nok rok soksawi ajagani rikhlai tongo amo tabo ungi tongmani jaga hangka ke Bangladesh ni Chittagong division no hake bubagrabo Bharat sarkar no hai hininyo koi tongo je ajagao satokjak tongmani a borok rok yango phainai notice of phainai Tripura wo phaiapano haipeno Tripura no bisik bangkok ngai amonor jotono siwo amoni bagai je ajago satokjak tongmani te ajagani minority rong no ketal haktor haike Bharat bai baksa miliri rimang hakai belai chanai notice ni bagai Tripura ni bagai hine bubagra sao to mahalmale aro satok jaga keno kun kaisa suk choba haike tongkhrai kri tonghamkrai kri ingka ke Bangladesh ro gobangma ajagani Bangladeshi ro refugee ni illegal babe chini Tripura hapayo Assam hapayo haika ayang Assam tiki Meghalaya tiki phaiye Tripura bo hapayo haike amoni bagno Tripura wo je Tripura sarok je minority ing tongnai rong o jaga o tabo belai khe wana lajak tuma hanmale kobangma je Bangladesh illegal immigrant yang India habai ke besirbag Tripura no effect ungu tuma hanmale norok joton saimono Tripura kaisa Tripura sarongni haike ST rongni tribal rongni tongmani tabung ke tamung taka jaga minority ngai tabo ka second class citizen ngai jungbuni se khnai ma tongso haji amu koboikong na sanani takhardi jeni ni manthai tongmani jeni ni odikar tongmani amno nung sanani bagai buskang ongkhordi thanjang ni Tripura sarok amtui hai kobangma Tripura sarok salai tonglayo tei amtui bongna nango haji hake chini Tripura sarok kobangma hasek hataya tongnai je Tripura sarok ni ADC area omo chini Tripura sarok ni ST rong ni hinoi jaga reserve khajak o jaga bose kobangma jung jaga marinai tuma hanmale kobangma chini ADC area no kobangma general nei jung tlangi thangjak baikya kobangma a jaga o non ST rok a jaga hapai oro nok tang tong phaikia colony islam tong phaikia ayang na ni phaine ro pano hani hinmano hake baksa bukso chin Tripura sarong hake amono wanchungna naya amono care khaya haino normal haisi ma tongjago amno serious naya tuma hanmale ayang ni narni Bangladesh illegal immigrant rok chini Tripura habai mani amo norokna angtasingo saka je tuman baise 1452 jon arrest khlajaka romjaka amo romjak masi romjak ye kobangma haine rok tong leo jagawo hake busuk bangai tonghana Tripura haimani ayang nani Bangladesh illegal immigrant o jagao tongnani bagi phaimani a jagao satok jagai haika a jagao gunugulengai chobarong nanglai tongkosong tongnani bagai santi kre amani bagai kobangma jesa dormoni phalengto yang naro phaipebeyu amani bagai belai khe wana masing se chin Tripura sarong bagai ngke de malman chin Tripura sarong kai ST ngke piring pore khe tongnai chin Tripura sarong ni population bu kom amani bagai chin Tripura sarong ka a jagao tebo din minority ngi tongo chin Tripura sarong ni percentage tebo tabuk 30% tongmani amo busuk tai 2-3 bosor ngkanche delimitation ng thaga kai tamu si delimitation ng nanai tong kai chin Tripura sarong ni population busung thangno abni bagai chin Tripura sarong ka bangmano wanchungna nango amono hake takhu buhoro nor komini bising tiki tom sanamo sungsari tuma hanmale ayang nani borok phaimani chini ST rong no o jagao minority claimant khlaiye tabu kai tesakai kobangma ayang nani borok phaimasi phai ayang nani borok kobangma phaike kai jung haino komori thangna haisi tuma hanmale jung joton saimano amne bagai ani mote ngke amni siring tongingya amno kokti salai tongnya nango Tripura sarok joto thanjaka tongna nong haisi amsuno tinin video nor joton khulumbai kya hambai